sibereng ni tondi tu hami. Hami pe tutu, dohonon nami ma tutu, songon hata ni natuatua, arirang ma inna na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma raja i di na mangalean, horas pir tu hami saluhutna raja ni pamoruonmuna. Hami pe tutu dohonon nami ma, songon on aek sitio-tio na dipasahat nami tu hamu raja nami. Songon on na nidok ni natuatua ma tutu dohonon nami raja nami. Tintin ma inna na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na dipasahat nami raja nami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Parmusik nami. Gabe, gabe, raja nami, gabe. Naeng ro ma hami marmae-mae, boru dohot hela nami. Emma tutu. Alai songon on da. Molo tung pe annon boru nami dohot hela nami, hupasahat hami iboto nami dohot lae nami. Sisada jalo ma hamu ate, angka amangboru. Gabe, gabe, raja. Ate ma. Jadi naeng marmae-mae ma hami ba. Baen ma jo parmusikna i hami jo. Aha nama galonta na bagak ate. Masuk, masuk, masuk Pinang. Na boi tupa ditingkihon pasahat hami tu hamu, asa dohonon nami songon natuatua, tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Songon on ma raja nami na boi tupa ditingkihon pasahat hami tu hamu. Las ma rohamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Tajalang ma hulahulanta. Oke, kembali ma ke tempat. Di ho boru dohot ho hela. Dison huboan hami do indahan na las dohot dengke sitiotio di atas ni pinggan pasu, marhitehon sadari on di na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian Amanta Debata marhite naposona i. Marhite i ma di haroro nami, huboan hami dison indahan na las dohot dengke sitiotio. Las ma roha ni dadamu, las roha ni partondionmu. Tio ma angka pansarianmu tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Amanta Debata marhite angka tangiang nami. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, na laho panganonmuna, anggiat ma dipasupasuhon Amanta Debata on sipanganon las ni roha ma on, sipanganon parhipason olat ni on tu joloan ni ari on. Dohonon nami ma songon di hata ni natuatua. Asa tintin ma na tinopa, golang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon, dengke tio dengke sahat na hupasahat hami tu hamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Sumanang-manang, tajalang borunta dohot helanta. Pasahat tu na marhahamaranggi do. Di hita na marhahamaranggi sude. Sude do hita marsinabuh. Hupasahat hami tu hulahula nami, raja i Siringoringo. Ro ma hami tulangmu, ro di pesta pasupasu ulos, dison ma i parhitean pasu nami, ro sahat di parhitean ulos na sana pudi. Jadi nai, ro ma hami buat na las. Dohot dengke sipudi, dengke sipudi. Songon i pe on, bere, di hamu na dia, na boi tarpatupa hami, Emma tutu, raja nami. Silakan, perhatian muse tu hamu hulahula nami, raja i Sihotang. Jadi, pada hari ini, Kalimantan, Toba dan Medan, di sekitarnya, adalah masih proses, masih itu adalah kita dulu, sebenarnya, itu, dan seperti obat saja, sampai selamanya Tuhan berkati. Amin. Emma tutu, raja nami. Amin. Salam tulang. Pasahat hami ma. Iramanya Melayu, duhai sedap sekali. ulaonta sadari on. Hamu ma tulang ni hela nami. Di na marlegan-legan tutur, marhata maranggi ma hita. Ate amang. Mauliate ma di Tuhanta i, uli denggan ulaonta sadari on. Denggan do cuaca na cerah, boi do hita dohot marlas ni roha, marlas ni anakhonta i, di na manjalo pasu-pasu martongasaripeon i sian Amanta Debata, di na pasu. Dison, godang doli, godang manjalo hami sinamot ni borunta i. Alai, tung hupake hami tu angka na hombar na ringkot i, ima di ulaonta di bagasan sadari on. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, songon dalan nami pasangaphon hamuna, haha nami, marhitehon hela nami, beremuna i. Molo tung manarita pe badanmu, sauna ma manarita partondionmu. Gabe ma i borunta i, gabe ma i helanta i maranak marboru, pasu-pasuon ni Amanta Debata marhite angka tangiangta. Saonari pe hupasahat hami ma tu hamu, ima sinamot ni borunta on, ima tintin marangkup on. Asa hupasahat ma tu haha, songon nidok ni natua-tua, asa tintin ma na tinopa, godang pangarahutna. Otik so sadia sinamot ni borunta on, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Parjolo tu Tuhanta Debata pardenggan basa i. Andorang so mangkatai hami amang raja, inang soripada. Dison hami pungu ima pinompar ni ompu nami Raja Sigodang Uli Sihotang na adong di seluruh dunia manang di Indonesia. Alai on ma hami pinompar ni ompu nami na adong. Horas ma roha ni amang. Mauliate amang. Adong didok sijolo do tubu, dangkan do botohon, ujung ni jari-jari amang inang. Jongjong nangkin hami dison ima tulang ni helamuna marga Sihotang, jolo sihut tong tangan nami. Santabi ma di punguan na lolo. Dison, ro hamu ima marga Sianturi. Hamu ma ima apala ni simatua ni manang pe hula-hula ni bere nami on, ima si Albert Sigalingging. Jadi hami ma tong tulangna marga Sihotang. Dison ro hamu. Diparsangapi hamu do hami ima tulangna marga Sihotang. Pangkona i di hita bangso Batak i, ingkon do marsipasangapan, jala ingkon do marsipasangapan. Dilehon hamu do rohamuna tu hami. Boasa dilehon hamu rohamuna tu hami? Ala sisada boru do hita. Ima borumuna boru ni Sianturi Simatupang ate. Jadi borumuna on boru nami do. Molo jabumuna boru Sianturi, di jabu nami ho tong boru Sihotang, boru nami da. Jadi bereng ma, sian hamu hian, ima na jojor tong diparsangapi hami, ima apala bapakmu dohot inongmu. Asa hupajojo tu amang, molo na maranggi tong tulang ni bere nami on, sada ma tong i di Kalimantan, sada ma tong i di Kalimantan, sada ma di Medan, ima ndang adong apala anggi nami, on ma inang, on ma inang. Jadi na ro do telepon ni hami, ho ma tusi amang, ima apala na ro telepon ni hita do amang, ndang ro ala na ro. Jadi pe, tung pe ndang ro dison ima abang nami, lebe nai, ba adong dison ma abang nami, ndang na rupani nasida. Jadi di bagasan ni i, dison ma hamu tu angka na sian ni anak pe, sinamot ma ni sinamot na gok, dipasahat hamu tu hami dison, ima ringkot sitio juara, na tinopa ni pamarente i. Sian dia ma tutu, di pudian ari, jolo ni ari, asi ma roha ni Tuhan Debata. Sadia ma rohanta tutu, borunta do on, boru Sianturi, boru Sihotang do di hami on. Jadi pasahat hamu on, idat hamu muse dison, ima parlekin, ima parlekin, ima tondinta saluhutna, luju-luju ma nang angka pangomoan, jala tongtong hita dipasupasu. Ima tutu. Sian hamu, hamu na jolo, hamu na di pudi. Molo hami marulaon, i ma tandana sisada boru hita, sisada hela, sisada bere. Molo hami marulaon, hamu ma tong na di pusat pudi. I ma tandana rupani do, hupasahat hami. Mauliate ma tu Debata, nang tu Jahowa, nang songon i ma tu berenami. I ma si Albert Simalinggi, nang borunami. Adong do didokkon natuatua, hot di antong jabu i, tong do margulung-gulung. Tu santuri pe dialap ho berenami na burju, tong do i boru ni tulang jala boru ni sihotang do molo di jabu i. I do tutu. Jadi songon bahasa natuatua na mandokkon, adong didokkon boru ni tubu, ala torop baen marga Sihotang di pangalakhon, adong didokkon bahasa natuatua na mandokkon pangkat ma antong pargulitan, adong hami Hasugian disi, Sihotang Hasugian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, i ma amangborunami di partuturan, sai ibu ma antong pargulitan parsaoran. I ma tutu. Tu ho bere, tu ho bere, dohononku. Jala on hupasahat ho, homos, ya. On hulahula ho, tulangmon, simatuamon, ingkon do da. Pasang hamu di tulang, apalagi molo ahu pe tong di hulahula, di simatua. Kan gitu. Jadi huboto do na roha ni hulahula i. Parhulahula i sudah kenal do. Oh, iya. Nah, jadi burju-burju do. Jadi dohononku do. Ala burju-burju do on. I ma simatua, i ma amangboru. Adong didokkon sijolo-jolo tubu mandokkon. Abang ma antong ambaroba, songgop ma antong di atas ni batu. Molo burju ho marroha tu hulahula manang na bisa tu hulahula saluhutna, ingkon do ho nang dohot dapotan pasu-pasu. Hei, Dege ito. Dege ito, le. Cuma ito, ito. Sembilan nang ito, anak-anak sian. Anak-anak sian. Ada bohong. Nang bohong, sembilan. Jadi, ito, las rohanami ito. Juga penjujumi. Ba, anggiat ma tutu di haroro ni borunami on, boru Santuri, boru Santuri, boru Sihotang. Ba, sibuat tua ma, sibuat hasangapon, sibuat pasu-pasu ma i tu keluarga ni marga Sigalingging saluhutna. Jalo ma borunami on, las ma roham, jala tongtong ma jala jadi ma na, asa boi ma na jadi panutan di keluarga marga Sigalingging. Iya. Songon i laenami, laenami, molo adong rupani na adong lobi hurang, sudena, saleleng on, diparsahiton hamu, sai malum ma antong parsahiton sian pamatangmu. Iya. I ma sian hami tu hamuna, ba mauliate ma di hamuna, anggi doli nami, sandok hami martangiang tu Jahowa. Di dia hita pajumpang haduan, tong ma sada rohanta, na laho mangajar-ngajari, untuk na bere. Coba tadi kata orang tua lombu, ada orang tua kata orang tua. Tapi malah itu satu dua, satu kali, satu nama orang. Betul itu. Karena belum sih. Jadi dohonon ma hata ni pasangan. Asa gabe dua kali menang itu kata nanti. Manumpak nama Debata, siapa mau mengaji-ngaji. Emma tutu. Siapa dari anak yang goblok kayak gitu. Tuh anak mau dua boh, sitongka ma na hidup. Emma tutu. Salah solu sa dokter beras. Lima mau satu, lima satu, mau. Mauliate, raja nami. Ada apa sih? Oke. Jalo hamu tu ari na mangihut on. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, ganjang barita gabe, ganjang barita horas, pasupasu ni Amanta Debata di hita saluhutna, di na marhula, di na marboru. Asa songon nidok ni natuatua, eme sitamba tua, parlinggoman ni dengke na mokmok, Amanta Debata do silehon tua, horas hamu saluhutna diparorot. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu. sahat tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Parmusik. Laho pasahat ulos na sitorop rambu ma hami tu pargellengon nami on, baen ma musik na parmusik. Ima laho pasahathon ulos siganjang rambu. Ito, lae, unang bereng hamu nilai ulos on, alai bereng hamu ma roha nami, ibotomuna. Jadi ulos on mangulosi ma di tondimuna dohot di pamatamuna. Songon hata ni situatua ma dohononku tu hamu ito. Sahat-sahat ni solu ma na sahat tu bontean. Saleleng ma hamu mangolu sahat tu bontean. Amang parmusik nami. Eda, ini ajar-ajari kalau main model eda. Sorot yo. Eda. Jadi di boru nami, di eda. Sadari on na rumah tangga na baru ma ho. Sadari on. So ina sian haposoon, hot di hatuaon. Jadi kan bentuk rumah tangga inang, buatlah rumah tanggamu dalam dasar iman. Serahkanlah keluargamu kepada Tuhan supaya Tuhan campur tangan dalam rumah tanggamu inang. Makanya kata firman Tuhan, kata dokter, pastor, yang dipersatukan Tuhan tidak bisa diceraikan oleh manusia kecuali bisa oleh kematian. Nah, muda percaya, pasti kalian keluarga yang berbahagia, inang ya, ya kita ini inang muda siap muda, inang ya. Jadi yang inang muda andalkan, buatlah firman Tuhan membentuk rumah tanggamu seperti orang yang bijak yang membangun rumah di atas batu mahal. Gelombang apa pun yang datang, tetap dia kokoh. Inang ya, dan dia percaya, pasti dia mengandalkan Tuhan. Masa muda hela bisa suram. Tapi kita mempunyai masa depan pengharapan yang luar biasa daripada Tuhan. Hela ya, yang dia percaya, yang percaya bahwa kita ini keluarga yang takut akan Tuhannya, kita nama Tuhan. Kakang ma musik, nokar musik. Tulang nami rek guru ni anu, marhite umakna. Au, heran on balikku do bala ni na matang-matang ni horoa, di uba jolo tu damang na. Hami ma jolo jolo ningku. Ia molo so hau anggi, simatua ni na dini tadao sian kata korgo. Enang, jadi na di pudingkon, borungku sian hami. Jadi songon i pe dos bolon. Ulos na huboan on, ba, anggiat ma apala pinasuni on tu ho inang, sai gabe rumah tangga na berbahagia ma hamu, hamu na dua, gabe ingkon mabiar ma baen Tuhan. Songon i ma hata na saotik na boi pasahatonku da inang da. Baen musik na otik. Isidor dohot si Albert. Nangkin, nangkin na marsangilu sude angka kakakmu, suang songon i dohot do tadi. Alani aha bosok pe songon i, molo secara pribadi, ahu tu ho anggi, suang songon i nang dohot angka kakakmon. Adong do gelar terkhusus dibaen angka borunta dohot anakta tu ho, Tante Baen ninna. Indohot do angka borunta, anakta sude mangkalashon di pesta pernikahanmon. Jadi dison adong do diboan hami angka kado songon tanda ni las ni roha nami mangkalashon di na manjalo pardongan saripeon ho sian joro ni Tuhan i marhite naposona. On pe anggi, songon on pe na boi tarpatupa hami las ma roham. Unang ibereng ho sian bilang-bilang na dang hita. Parjolo-jolo tama do hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa. Asi dohot holong ni rohana do boi dijalo ho parbogason pamasumasuonmu sadari on da ade. Dison ro do hami sude angka kakakmu, adekmu, di na laho mengucapkan selamat berbahagia ma di ho da ade. Sai anggiat ma keluarga sitiruon, keluarga yang takut akan Tuhan. Sai hatop ma ho da anggi di andormu, sai maranak marboru ma ho da anggi. Sebenarna senang do ahu memang di parbogason na manjalo pamasumasuon, las do rohangku anggingku. Alai di balik i, sebenarna tangis do sonang i. Sugari ma nian dibereng ho ma ho marhamulian. Mungkin bertambah-tambah las ni rohanta sadari on. Songon i ma, mauliate. Jadi, Tuhan Pardenggan Basa, atau di mana menghadiri, menyatakan, menyaksikan pesta akad nikah adik kami si dua. Jadi, tu ho Garingging, molo parbelawan, nang ma halakna. Te molo parhutaan on, nang ma halakna. Te molo aha par-Pekanbaru, on ma halakna. Nang ma kakakna. Par-Pekanbaru. Nang ma, marga Sitorus do ahu. Ama ni Putra, marga Sitorus, sian Pekanbaru. Jadi, songon pesan tu ho, adik. Ala sehari kita tu ho, songon ma par-Pekanbaru, pasti olo ahu mangida, hubege, molo hubege, molo suara. Tapi kita komunikasi. Satu, suruh tu si adik ma komunikasi tu ahu. Jadi, mauliate ma di Tuhan, sangkap, sangkap ni saut do di Tuhan. Ringgas do i. Jadi, molo pesanna paling sitio hita laki-laki, adik, Garingging, laki-laki bertanggung jawab ma ho tu adikon. Jangan pernah kau kecewakan hati wanita pasanganmu. I ma pesan paling 100% ma hudok tu ho. Oke, bongni, biar semua tatonni. Ingkon, na kecewa semua, semua tatonni. Tanggung jawab si adikon. Songon i ma. Oh, kan, kan, saya udah kata dua ma, saya marah, marah, marah. Asa las ni roha nami tu adik nami on, tu adik nami on. Asa baen damang ma musik na tabo tortor on. Jadi buri-buri ma baen damang. Iya. saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Kita di dalam hatiku hanyalah milik seseorang. Karena di dalam jantungku yang ada hanya cintamu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di dalam jantungku bernyanyi hanya untukmu. Dengarkan ceritaku, jangan pusingkan orang-orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Apa katanya? Sian nilaina. Bereng ma, alana marlas di roha do au, sadari on burju dohot tu au. Jadi Albert, jaga adekon da. Unang dihilangkon kepercayaanku, na burju do adekon. Jadi, kalau ma Albert, adekon da Albert, sangkalan aku pilih do. Sai donganmu saur matua, adekon da Albert. Songon i. Jadi, dang. Iya. Asa singkop sada-sada jo ate. Asa biar kaparibanna. Saonari parsuhian i ma jo.